Asigi ani THAWAN THAGI kunmapani panba NUMITTA KANGLA LAIPHAMLEN LAINING NGAK SHENBA Ibudhou Pakhangbagi Paphal Chingkhatpagi Thouram Pangthoklagani HAINA KANGLA PHAMTHOU HUMPHU Marina PAOJELLAKLI Loop asna thadorokpa cherwala mana hai matam sangi iramdam asigi yelhumi singi lining laison na chingba kaya namsinduna thambiramba matung inat lining hanjin khiba mayak mason puya puthokpa yahan khiba lining na ching tamda amang aseng lerambabu lokthokle haina lokthokpaga loinena kumjali singma samapan niputaret ki THAWAN gi kumapan ni PANBA NUMITTA-gi iningthau budasandrana maitrabaki phuruk khudingmaki masa masagi chatningba lining laison chatnabagi damak malem paphal nongdon khetna paihanki asumna lisang sitna chatharak pana handak sahigi oina humdran pan suba thauram asi ireipak asi lining laisonda kanagi mikha ponna hinglakti haiba adu udnabagi damak thasigi anida leibak asigi ningthau sanajaw wale sembana saruk yaduna pangthokani malem paphal Chingkhatpagi matam na ayuki pung 8 makhaida oigani loinena makha taba thauram pareng na ayuki pung 9 makhaida gi hogani numit este iraicha singna saruk yabiu Manipur da khunda minari ba yelhomi khuding makna Kangla LAIPHAMLEN da lakpa matamda magi nat ki phirol sing set pira uhaina cherolesna makhatari